Pemirsa, umat Hindu di Bali, Senin 11 Maret 2024 mulai pukul 6 hingga pukul 6 WITA pada 11 Maret 2024 secara khusyuk melaksanakan Catur Brata Penyepian. Pelaksanaan Nyepi kali ini dinilai jauh lebih simpang dari sebelumnya. Mengapa demikian? Mari kita simak laporan berikut ini. Dari hasil pengamatan warga selama satu hari Nyepi, perayaan Nyepi kali ini jauh lebih sepi. Bali yang sepi tampak jauh lebih sipeng atau sunyi. Jika sebelumnya perayaan Nyepi masih diisi dengan patroli para pecalang, banjar, dan desa menggunakan sepeda motor atau sepeda dayung, kini di sebagian wilayah tak lagi menggunakan cara seperti itu. Selain menimbulkan kesan bahwa warga tak tertib menjalankan Catur Brata Penyepian, justru aparat terkesan mencoreng makna Nyepi. Pecalang desa tetap siaga di balai desa adat, hanya keluar jika ada masalah. Kedua, perayaan Nyepi kali ini tak lagi diwarnai lalu lalang kendaraan TNI, Polri, dan rumah sakit yang mengantar petugas. Aparat dan petugas sejak Senin dini hari sudah standby di tempat tugasnya, sehingga kesan Nyepi makin sipeng semakin benar adanya. Ketiga, kesadaran masyarakat dalam menjalankan Brata Penyepian tampak semakin meningkat. Warga tak lagi ada keinginan untuk keluar rumah. Bahkan suasana jalan di gang-gang kecil di Denpasar tampak sunyi, sedangkan Nyepi pada waktu lampau, saat sore hari warga masih ada yang kumpul-kumpul di pinggir jalan atau gang. Tokoh masyarakat Kesiman yang juga Ketua DPRD Kota Denpasar, Gusti Ngurah Gede, membenarkan perayaan Nyepi kali ini jauh lebih baik. Selain didukung faktor cuaca hujan gerimis sepanjang hari, tak lagi ada gangguan dari lalu lintas. Model patroli Nyepi pun kini berubah dari mobiling ke terkonsentrasi. Hal ini perlu dipertahankan agar jangan ada kesan aparat negara dan aparat desa mencoreng kekhusyukan Nyepi. Bahkan dari hasil pantauan tim liputan, ketertiban banjar yang dia pimpin menunjukkan tak ada suara speaker di masjid selama Nyepi berlangsung. Kedua, dia melihat kesadaran umat Hindu di Bali memaknai Nyepi makin meningkat. Jika ini sudah muncul, maka sebenarnya tak perlu lagi ada ronda petugas. Buktinya mereka khusyuk menjalankan Catur Brata Penyepian selama 24 jam. Inggih punika tanggal 11 Maret sampun prasida mamargi becik. Yén nirgamang titiang sakadi pamargi duéné sayan-sayan warsa, sayan-sayan nincap. Yén panggihang titiang daweg pangesangan sané kamargiang ring warsa 2024 puniki sampun becik pisan. Inggih punika, ritepengan puniki panggih titiang sipeng, jakti-jakti sipeng. Santukan napi sakadi petugas mangkin sampun ipun nénten wénten keliling-keliling malih, ipun sampun ngepos ring suang-suang olih tugasipun, napi wastané siaga kénten. Dados sampun prasida mamargi becik pisan, rauh ring kawéntenan masyarakat duéné taler yén ngeniang indik anu sampun minab kasadaranipun sauningan kawéntenan Brata Penyepian puniki, ipun nénten sangat paham sekali, nénten medal malih ka jaba ngwéntenang nah reaksi pamargi utawi napi kénten. Menurut tokoh Puri Pemayun Kesiman ini, Nyepi merupakan hari raya umat Hindu untuk memperingati perayaan Tahun Baru Saka 1946. Bagi masyarakat Bali, Nyepi harus dimaknai sebagai momentum atau kesempatan umat untuk mulat sarira, introspeksi diri dengan merenung atau meditasi, dan melaksanakan Catur Brata Penyepian. Sueca, Bali TV.